te ao māʻohi, ʻia ora na tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie ʻāruʻi, mahana māʻa, mahana nō ʻĀtopa, teie mai te mau tumu parau o tā tātou e tuatāpapa mai i roto i teie nei veʻa. Mai te 21 nō tiunu ra, tō te mau mūtoʻi a te hau, nā te moana, hiʻopoʻa tāmauraʻa i te huru o te taʻata i niʻa i te tai. E 62 rahiraʻa hape o tei tāpurahia, e hitu i niʻa i te faʻatura-ʻore-raʻa i te mau tohorā e te mau ʻauʻā. Tātararaʻa i te ʻōmuaraʻa o teie nei veʻa. I te pae o te ea, te tere tārona e faʻanahoraʻa teie niuhia i niʻa i te ʻāvaʻe nō te ārairaʻa i te maʻi māriri ʻei taʻata. I Paʻea, hau i te 10 mau vahine o tei arataʻihia i roto i tā rātou hiʻopoʻaraʻa i niʻa i te tītī. Team OPT ʻo te ʻaito rahi ia nō te hoeraʻa vaʻa ono Air Tahiti Nui Race o tei tupu i teie pae avatea nei. 47 mau pupu o tei hoe, mai Pīraʻe haere atu i Papenoʻo, Air Tahiti tei mau mai te tiʻaraʻa piti o te tataʻuraʻa. E mai tāʻu i faʻahiti atu na i roto i tā tātou mau upoʻo parau, 285, te rahiraʻa ia o te taʻata i faʻaorahia e te mau mūtoʻi a te hau nā te moana i te matahiti i maʻiri aʻe nei, iva o tei faʻaruʻe mai, ʻaore ia ʻaita te tino i ʻitehia. Mai te ʻāvaʻe tiunu ra, ʻua haʻapūai ia te hau farāni i tāna mau rāveʻa hiʻopoʻaraʻa e ārairaʻa i niʻa i te tai, e faʻanahoraʻa teie o te hope ananahi. Tō mātou nā pāpaʻi veʻa Matai Hoʻoraʻi e ʻo Laure Philibert tei ʻāmui atu i roto i te mau hiʻopoʻaraʻa o tei faʻatupuhia i teie poʻipoʻi nei. ʻA hiʻo mai. Moi, après, tu sais, je le mets sur l'observateur. Ah, tu le mets sur le, ouais, sur le... T'as fait ta photo et tu... Mai te ʻāvaʻe tiunu mai ā e tae mai i teie mahana, 217 hiʻopoʻaraʻa ravehia e te Tōmana da Silva e tōna mau rima tauturu. I Tahiti e te mau motu, hiʻopoʻahia te ʻahu faʻaora, haere roa i niʻa i te ahi tiri. Et le pack, c'est que pour les adultes, et on se retrouve avec des enfants. ʻIa roaʻa mai te poti i te hōʻē ʻutuāfare i te hoʻohia mai e rātou, nō te rahiraʻa te ʻahu faʻaora nō te taʻata paʻari anaʻe, ʻaita tō te mau tamariʻi. Tā mātou ia e hiʻopoʻa maitaʻi, e tae noa atu i te ahi tiri, ʻua maʻiri te taiʻo mahana nō te faʻaʻohiparaʻa. C'est toujours bien d'avoir un rappel et Mea au nāʻu teie mau hiʻopoʻaraʻa, nōʻu hoʻi, e tāʻu mau hoani, ʻia ʻore mātou ʻia fifi i niʻa i te tai. E mai te rururaʻa i tupu nei i Nice nō te faufaʻa moana ʻia pāruruhia, te ārairaʻa, e mana e mauhia ra i tō te hau farāni, tāna atoʻa e mataara nei. Puisque donc toute la... E ʻotiʻa rahi e te faufaʻa atoʻa o te hau farāni e hiʻopoʻa atoʻa nei, teie ia mau rāveʻa o tā mātou e haʻamau tauturu atoʻahia mai e te hau fenua, pāruru i te faufaʻa moana, pāruru atoʻa ra i teie mau iʻa rahi, mā te ʻore e haʻamoʻehia te mau tāʻatiraʻa e pāruru nei. E ārea ʻāvaʻe hoʻi teie nō te mau tohorā, ʻāreʻa nō te pūʻārairaʻa nā te moana, tāna tautoʻoraʻa o te taʻata e fano nei, ʻia vai ara ʻoia. Quand on a une inquiétude. Eʻita mātou e fiu i te parauraʻa i tō tātou mau taʻata e fano nei nā te moana, e faʻaara i tō ʻoutou mau fētiʻi, ʻia rave ʻoutou i te poti. E nō te mau fētiʻi, ʻeiaha atoʻa e tīaʻi ʻia ʻite ʻoutou e ʻua haere te hōʻē taʻata i tāiʻa, e ʻaita i hoʻi atu ra i te fare, e faʻaara mai ia mātou, e vitiviti atoʻa te mau māʻimiraʻa. Te matahiti maʻiri, 285 taʻata faʻaorahia nā te moana, e iva tei faʻaruʻe, e ʻo tei moʻe. Nō reira i tātou poroʻiraʻa, ʻia vai ara noa tātou i niʻa i te tai. Hōmā, i te pae o te ea, te tārona tere, e faʻanahoraʻa teie e faʻatupuhia e te pū rapaʻauraʻa i te mau maʻi māriri ʻei taʻata, ʻāpitihia e te ʻoire nō Paʻea, rāveʻa te reira nō te ʻāpeʻe i te mau vahine i roto i tā rātou hiʻopoʻaraʻa i niʻa i te tītī. I te ʻoire nō Paʻea, 14 mau vahine o tei tāpaʻo ia rātou, nō te fānaʻo i teie tauturu e mea tāmoni ʻore, mai tei haʻapāpūhia mai e Moehau Timiona. Maoti teie faʻanahoraʻa te pū ICPF ʻāpitihia mai te ʻoire nō Paʻea tō teie mau māmā taeraʻa i te taote nō tā rātou rātio tītī. Rana taote. Voilà, assieds-toi là. E faʻanahoraʻa tāmoni ʻore ʻo tē haʻamata aʻena i te ʻāvaʻe ʻātete, piri te 14 vahine o tā rātou e ʻāfaʻi nei nō te hiʻopoʻaraʻa i te ʻāvaʻe hōʻē. I taua mahana, ʻua haere vau, ʻua ʻite vau i tōʻu mau parau hoa, tē rave nei te ʻohipa nā ʻō mai nei ē, e māmā, ʻo nei nei tō ʻoe tītī, ʻo hiʻohiʻo ʻoe, nā ʻō atu ē, e te tāʻu e moni, nā ʻō mai ē, haere mai, 50 matahiti tō ʻoe, haere mai. Tē vai atoʻa ra te mau vahine mataʻu ra, maoti atoʻa teie mau tere ʻāmui, māmā riʻi mai ia tō rātou feruriraʻa. e rave maitaʻihia rātou e te taote. ʻIa ʻite noa hia atu te tahi mau tāfifiraʻa, e rave rūhia nō te rapaʻau ʻoiʻoi noa raʻa, ʻia ʻore te maʻi ʻia ʻūʻana roa. ʻOia mau, ʻia rave ʻoiʻoi anaʻe hia, 90 i niʻa i te hānere, te ora ia o tō maʻi. Mea ʻōhie roa, ʻere mea māuiui, tō ʻoe noa, tō ʻoe tino. E tā ʻoe tītī, tūtū i ʻō, nāna hoʻi e pata mai. ʻEre mea māuiui, e te pātiaraʻa, tō ʻoe noa tiʻaraʻa i mua i teie ʻāfata nāna e hiʻopoʻa i tō ʻoe tītī. Tē ʻite atoʻahia ra ē, tei niʻa te nūmera o te mau vahine e haere nei e hiʻopoʻa ia rātou i te ʻāvaʻe ʻātopa. ʻUa hau i te 700 hiʻopoʻaraʻa ʻia faʻaau anaʻe hia i te tahi atu mau ʻāvaʻe. Inaha hoʻi, tei te mau ʻāvaʻe atoʻa i roto i te matahiti, tō teie mau hiʻopoʻaraʻa e ravehia. Il suffit de venir dans un cabinet. ʻA haere noa mai e fārerei i te taote rātio, faʻataʻahia atu ai te tahi taiʻo mahana nō tā ʻoe hiʻopoʻaraʻa. Tei roto ʻoe i te rārea matahiti 50, 70, e mea tāmoni ʻore e ravehia atu ai te hiʻopoʻaraʻa. I teie mahana, ʻaita te faito hiʻopoʻaraʻa i tae atu ra i niʻa i te faito e hinaʻarohia ra. Tei niʻa noa i te faito 40 i niʻa i te hānere. Te tītauraʻa a te ʻāmuitahiraʻa o te ao nei tīʻaʻau ra i te parau o te ea OMS, ʻoia hoʻi ia 70 i niʻa i te hānere. ʻA taʻa noa atu ā, ʻia au i te mau nūmera, hau i te 7000 rātio tītī e ravehia ra i te fenua nei. E mai Paea, haere roa tātou i teie nei i Taravao. I te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa nō John Doom, ʻua fānaʻo te feiā ʻāpī nō te faʻaroʻo a te ʻĒtārētia Porotetani Māʻohi i te mau haʻapiʻiraʻa nō niʻa i te faʻaʻohiparaʻa i tā tātou mau māʻa nō te fenua e tō te moana. Rāveʻa te reira nō te tauturu i te mau ʻutuāfare nō te pāroita, mataʻihoraʻa, te mau tātararaʻa i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Davidson Bennett. Ça, c'est du taivari. Des boulettes. Tē ʻāʻahi te hau ra te toe veri, tāpirihia mai te māʻa ʻuru, te hua puaʻaniho, te māʻa remu, te mau pape paʻari, mau haʻapiʻiraʻa fānaʻohia e te feiā ʻāpī nō te pāroita o te tuhaʻa hōʻē, mai Pīraʻe e moti atu i Tautira. Hōʻē mahana nō te ora i te tumu parau ʻia tiʻa mā te nūnaʻa māʻohi e tāna māʻa tumu. Te tauiʻa i te parau o te māʻa. Terā mea faʻaineinehia ra i ʻō nei. Te parau nō te ʻuru, te parau nō te teiʻa, te parau nō te mau māʻa hotu, nā hea e hāmani nei terā pape paʻari tā tātou e parau ra e sorbet. Terā tā mātou ʻohipa e rave ra i teie taime. ʻAita atu e fare haʻapiʻiraʻa nō te hiʻoraʻa i te faʻaʻohiparaʻa te mau māʻa o te fenua i te ʻīnaʻi o te moana, teie fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa faʻaʻapu John Doom i Taravao nei. Des galettes de huru, des pizzas de huru faits à partir de pâte de Tē ʻoaʻoa nei mātou e ʻite teie feiā ʻāpī i te mau ʻohipa e ravehia nei i ʻō nei. Nō te ʻuru ʻia riro ʻoia ei māʻa hōpue, nō te māʻa pizza, hōʻē atoʻa nō te māʻa meiʻa, te papa paʻari, e faʻaʻohipa mātou i tā tātou faufaʻa o te fenua e tō te moana. E ʻia roaʻa mai te ʻite i teie feiā ʻāpī, toe noa atu ra i te faʻaʻohiparaʻa i roto i te pāroita. ʻAore rā i roto i tō rātou mau ʻutuāfare, hau roa atu i tautururaʻa ia rātou i roto i te ʻimiraʻa faufaʻa. Te tahi atoʻa parau nā tātou, i roto i te ʻoire pū nō Papeʻete, i teie pae poʻipoʻi nei, ʻua tupu nō te pitiraʻa o te taime, te faʻanahoraʻa piʻihia Animaction. Faʻanahoraʻa teie o tē haʻafaufaʻa nei i te parau o te mau ʻanimara, te ʻurī, te piʻifare, te manu, te tohorā, e tē vai atu ra. Hau i te 12 mau tāʻatiraʻa o te haʻa nei nō te maitaʻi o te mau ʻanimara, ʻo tei ʻāmui mai, rāveʻa te reira nō te tauʻa parau e te ʻaitau i niʻa i te mau rāveʻa e vai ra nō te pārururaʻa i te ʻanimara. Homa, haere roa tātou i teie nei i roto i te mau motu. I Maʻareva, hōʻē tōmite arataʻihia e te faʻatere hau nō te Aru Teimareva, ʻo Teivini Teei, tei tiʻa atu i Rikitea, nō te hōʻē roaraʻa e toru mahana. Tere nō te fārerei te huiraʻatira, te mau tāʻatiraʻa, te feiā rāvaʻai, tō te ʻoire, e te mau tiʻa nō te fāriʻiraʻa rātere, te fā, ʻoia hoʻi te ʻāpeʻe pāpūraʻa ia rātou i mua i te ʻōpuaraʻa, tei nui ātea ʻo tā te hau fenua e manaʻo ra e faʻanaho i Rikitea, haʻapāpūraʻa Juliano Tautu i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia e Eivana Ruamutu. Muri aʻe te hōʻē tītorotororaʻa i ravehia, 90 i niʻa i te hānere te rahiraʻa huiraʻatira nō Maʻareva, e tītau ra ʻia pāruru maitaʻihia tā rātou pātere māʻa, i tua ānei, ʻaore rā, i roto i te tairoto. Te tumu, ʻua ʻitehia ē tē iti noa ra te faufaʻa e vai ra i raro i te moana. 650 tauatini mētera tuea, e tītauhia e pāruru. E mea tiʻa iho ā e ani te manaʻo o te huiraʻatira e te mau tāʻatiraʻa, hou ʻa faʻanaho ai teie ʻōpuaraʻa. De voir avec la population, les associations, Tītauhia te manaʻo o te huiraʻatira, te mau tāʻatiraʻa, nā hea ʻia faʻahotu i te mau ʻōpuaraʻa i ʻō nei, nō te huti mai i te rātere, te pae nō te māʻimiraʻa, te pārururaʻa i te ʻōtiʻa moana i te faufaʻa i roto i te tairoto. De l'espace maritime de tous les Gambiers. On ne peut pas construire quelque chose tout seul, il faut que la population participe, donne ses idées. ʻEita e nehenehe e patu i te hōʻē ʻōpuaraʻa e ʻaita e tītauhia te manaʻo o te huiraʻatira. Nō mātou e mau manaʻo rarahi anaʻe tē matara mai, nō reira tītauhia te manaʻo o te mau tāʻatiraʻa tāʻu ia e ʻoaʻoa ra, inaha ʻua tae mai rātou. Bien content que ce soit, il y a les personnes représentées dans leur activité. Et c'est très bien, il faut que la population ait son mot à dire. Mea maitaʻi roa, inaha e tumu parau faufaʻa roa teie ʻia faʻanaho maitaʻihia nō mātou e ora ra i Maʻareva nei, nō te ananahi atoʻa ra o tā mātou mau tamariʻi, ʻia ferurihia nō te ravaʻai i te ʻohipa faʻaʻapu atoʻa. Culture aussi. ʻIa māramarama ʻoiʻoi te mau tāʻatiraʻa i teie ʻōpuaraʻa, ʻua faʻanahohia rave rahi mau piha ʻohiparaʻa, e toru mahana nō te ʻaitauiraʻa manaʻo. Feruri atoʻahia te parau nō te haʻamau i te hōʻē tōmite nō te ʻāpeʻe i teie ʻōpuaraʻa, nā rātou e tuatāpapa, e nāhea ʻia pāruru, e nāhea hoʻi ʻia faʻahotu faʻahou iā Maʻareva mā. Mais maintenant, il faut définir les actions, les programmes qu'on va mettre en œuvre. I teie taime, ʻimi e nāhea ʻia haʻamata faʻanaho te tārena i te pae nō te pārururaʻa, te hiʻopoʻaraʻa i te tuhaʻa nō te ʻihi, te fāriʻiraʻa manihini, e aha tā te huiraʻatira e tīaʻi ra, e aha tā rātou e hinaʻaro, te fifi tā rātou e fārerei ra, haʻafātata i te mau pūai ora o te fenua, tō te aru tei Maʻareva, te faʻatereraʻa o te ʻohipa moana, te fā, feruri i te mau rāveʻa tano roa aʻe nō te hōʻē faʻahoturaʻa ʻatau. Pour pouvoir vraiment définir les actions les plus adaptées, les plus appropriées pour finalement le développement durable de l'archipel. ʻUa tārena faʻahouhia te tahi fārereiraʻa mai teie te huru i te ʻāvaʻe Tītema i muri nei. Haere mai tātou i Tahiti nei, i te pae o te tūʻaro, i teie avatea nei te tupuraʻa te hueraʻa vaʻa ono Air Tahiti Race. Hueraʻa mai Pīraʻe haere atu i Papenoʻo, hoʻi mai ai i Pīraʻe, 47 atoʻa rā mau pupu, mai te taureʻa, tae atu i te mātuatua, 50 matahiti, tei tāpapa atu i teie tataʻuraʻa, e ʻua faʻaʻite mai te pupu Timo Pete i tōna pūai, mā te haru mai te tiʻaraʻa mātāmua, i mua noa mai iā Air Tahiti, te mea ra, te pūʻohuraʻa o teie nei hueraʻa vaʻa haʻapaʻohia mai e Naya Bennett, i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia e Hoanui Atuahiva. 2 hora 5 minuti e 39 tetoni te taiʻo ʻua tīmauhia e Timo Pete i roto i teie hueraʻa Air Tahiti Nui Race. Nō teie hueraʻa rahi a te mau tāne i te mau mātuatua 40 matahiti, faʻataʻahia 30 kirometera te ātea. I te ʻōmuaraʻa iho ā te mau pupu pūai o te fenua i te mātararaʻa mai, mai teie pupu piti nō Timo Pete, tei haru mai te rē mātāmua, ʻaita tō rātou mau hoa nō te pupu mātāmua i tataʻu atu. On a fait ce qu'on a dit ce matin entre les boys. I teie poʻipoʻi ʻua faʻaoti mātou i te mau hoa te faʻarevaraʻa iho ā e tūtuʻi. Tāmata e faʻaātea i te tahi atu mau pupu, e terā ia tei roaʻa mai. E mata ʻoaʻoa tō mātou ʻia haere anaʻe i te faʻaineineraʻa, e manaʻo anaʻe vau, terā tō mātou pūai, e mau hoa anaʻe, e mea tāhōʻē maitaʻi. Notre entente, notre tāhōʻē, quoi. I roto i te haʻapaʻiumaraʻa ʻua hoʻi mai ʻo Air Tahiti i niʻa iā Timo Pete, hōʻē ā i roto i te haʻapauraʻa i te faʻaheʻeraʻa, i te mau mētera hopeʻa rā ʻua tūraʻi faʻahou ʻo Timo Pete, ʻaita atu e rāveʻa tā Air Tahiti i te fāriʻi i te rē piti. 53 tetoni e faʻataʻa aʻe nei iā Timo Pete. ʻAita rā te mōrare i haʻaparuparu riʻi noa aʻe, inaha e faʻaineineraʻa pāpū teie nō rātou i niʻa i te hōʻē vaʻa tā rātou i ʻore i mātau maitaʻi, tei roto tō rātou vaʻa tumu i te haʻamaitaʻi faʻahouraʻa. Manaʻo ʻoaʻoa hoʻi, noa atu e hinaʻaro atoʻa mātou ʻia manuia, ʻia haru terā rē mātāmua. E taha ʻoaʻoa atoʻa e ʻua haru terā rē piti, nā muri noa mai iā Timo Pete, hueraʻa vaʻa hopeʻa terā, e Havaiki nei ʻoe te hueraʻa vaʻa i mua. E taha, faʻaineine maitaʻi mātou teie toru hepetoma tē toe ra. Te Havaiki Nui Vaʻa, te fā teie a te mau pupu pūai nō te fenua, e tā te mau pupu naʻinaʻi atoʻa. Rātou teie e ʻaro nei nō te haʻamaitaʻi tā rātou taiʻo ʻati, nō te haʻamaitaʻi tō rātou tiʻaraʻa, ʻaore rā nō te ʻāmui atu i roto i te hueraʻa faʻahiahia roa aʻe nō te ao nei. Tumu ana hoʻi, pupu mea rahi parau hoa roto. Haere rā mātou faʻaineine nō te Havaiki Nui mai terā noa. Rē nō te ʻimiraʻa hoʻi pārahi ra. Manaʻo nei vau, ʻua ineine mātou, ineine parau. Nā roto i teie rē mātāmua ʻua upoʻotiʻa atoʻa mai ʻo Timo Pete, e iva atoʻa rā tīteti manureva nō te tere atu i te fenua Farāni, nō te hoeraʻa Vendée vaʻa, rē piti nā Air Tahiti e te rē toru nā EDT vaʻa. I te pae o te mātuatua 40 matahiti, te mataʻeinaʻa nō Moʻorea i te rē mātāmua, haere mai ai ʻo CMI Te Moana vaʻa e ʻo Mahinahoe i te tiʻaraʻa toru. E faʻaea noa tātou i niʻa i te parau nō te hoeraʻa vaʻa, e tupu te molokai hoe i te fenua Vaihī i te tāpati 12 nō ʻAtopa i muri nei. Mai tei mātauhia e reva atu te tahi mau pupu hoe vaʻa nō te fenua nei, rotopū ia rātou te tahi pupu atoʻa o tei faʻaō i roto i teie tataʻuraʻa, nō te taime mātāmua roa, ʻo Rurutu Hoe, tō rātou parau tātarahia mai nō tātou e Vaitiare Nauta. E pupu o tei arataʻihia nei e Moana Mairau, taʻata hoe tahito nō te pupu a Shell vaʻa. ʻUa hoʻi i te fenua ʻāiʻa i Rurutu nō te ʻōpere i tōna ʻite, tāna ia e amo ra i teie mahana i te fenua Vaihī. Te fā tāʻu, fā taʻito te, ʻohipa taʻito te tāʻu fā e amo paʻi te uma parau te ʻenua i feiā ʻāpī ʻō, te iʻoa o te ʻenua. E aʻu e anoʻa nō terā moʻe ra, e iva taime tō ʻamura terā ʻō. ʻUa ʻaru ʻo terā molokai e iva taime, e tiʻa i te mau feiā ʻāpī tāʻu e amo ra ʻō ra e tāpae rātou terā ʻaito, mea tāʻu ra e fā, nā ʻō i ʻite paʻi rātou i ʻō. Mai Rurutu i Tahiti e nā Tahiti i te fenua Vaihī, tītauhia te pupu e ʻimi i te faufaʻa nō te mau haʻamāuʻaraʻa. ʻIa oti mai te molokai hoe e ʻāmui atoʻa atu ʻo Rurutu Hoe i roto i te Hawaiki Nui vaʻa, ʻia uihia atu, e aha te tāpura faufaʻa tītauhia? Maʻa mirioni, tū terā maʻa mirioni ʻare atu, ā? Mea tē vai ra paʻi terā molokai, e te Hawaiki Nui. Tei roto pōro paʻi terā haʻamāuʻaraʻa paʻi. Tū e rave ʻaʻo e nō tae ni terā ʻōpuaraʻa tā mātou. Teie noa e mau ʻohipa, ʻo te māʻa, ā? E tē vai atoʻa ra terā mau mea, terā mau tauturu tā mātou, terā mau rima tauturu, ā? Parauhia paʻi nā te tiro paʻi sponsor, ā? Rā, mau tauturu mai rā, ā? Tauturu mai paʻi te tere tā mātou ia nō reira molokai paʻi. ʻA hitu matahiti teie pupu te haʻamauraʻahia i te faʻaineineraʻahia e Moana, nō te molokai hoe, e tauturuhia te pupu e Paia Teuira Tamaiti Tahiʻo nō Raʻiroa, Raiatua Teuira e ʻo Taumata Tong Sylvien nō ʻŌpete, e ʻo Patrick Dolan nō te fenua Vaihī, nō te toeʻa, ʻua mātau ʻē na i te hoe ʻāmui. ʻAore atu e ʻaineine ra, terā noa e ʻo tere nei, uni ʻoe tia taʻa noa ia ʻoe, ʻoe ʻaita ʻaita te ʻaineine ra, ʻaita ʻaita paʻi. E ʻāmui mātou i roto i te ʻōpetoma, e piti e ʻōpetoma ia mātou toe ra e roto rātou tiaturi ra, tiaturi ʻo tāʻu mau feiā ʻoe, ā? E ʻo ʻite ʻo paʻi vau e tō rātou ʻuru i niʻa tāʻu mea ʻanaʻoraʻa nei ʻoe ra paʻi. Taʻa atu ia Rurutu Hoe, e ʻāmui atoʻa atu te pupu nō Shell vaʻa, Timo Pete, Toa Amok nō Popora, EDT vaʻa, 40 matahiti, e te mau mātuatua nō Toʻatai. Rātou tei hoe atu i te tāpati 12 nō ʻAtopa, mai Molokai, i te pae tahatai nō Waikiki i Oʻahu. Terā ia tātou poroʻi i te faʻaitoitoraʻa i teie nei pupu i roto i tāna ʻōpuaraʻa. Homa, nā teie atoʻa tumu poroʻi e faʻahope roa i teie nei veʻa nā tātou. Māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai, roto noa maʻa taime iti, te veʻa reo farāni rautihia mai e Mika Delattre, fārerei ā tātou ananahi ā pō, ʻia maitaʻi te roaraʻa nō teie ʻāruʻi, te aroha ia rahi, pārahi ana, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.